Әлемнің жетекші инвесторлары Қазақстандағы рухани жаңғыру бағдарламасының маңызын ерекше бағалап отыр. Олар елбасының экономикалық өсудің жаңа үлгісін құру туралы бастамасын құптайтын жеткізді. Айтуларынша, Қазақстанда 4-ші өнеркәсіптік революция іске асырыла бастаған. Соның арқасында елімізде жаңа инновациялық жобалар пайда болып, экономика дамудың биік сатысына өтіп отыр. Осы ретте ақштың ірі инвестициялық компаниялары Қазақстанмен ынтымақтастық орнатуға мүдделі екенін жасырмады. Меніңше, Қазақстан болашағынан зор үміт күттіретін, тұрақтылық орнаған қуатты мемлекет. Сіздердің елдеріңіз алдына үлкен мақсаттар мен міндеттер қойып отыр. Біз бұл бағытта қолдау көрсетуге әзірміз.